3, 2, 1. Yeah, ndagukangura nka Chris ndikumana rap ndakubwira yuko Chris ari we mana ubwira amahishuri gwa kujya kwa Yohana ku mistari nongorewe namwe mu w'Imana udu flow dutatu n'udu stari dutanu hagahaga imitima ibihumbi bitanu harabanyita umufu kuko nambara ku mugananguye kubwiriza bose ngo he's cool. Changi beat nk'umusensei flow iri beautiful nka Queen Esther amaye mic badutabatanyize batamwe ubutumwa ngo cyagi impeti saka rap yarankunze sindi ndaguforsa je n'uwayiremye twarasinye contrat yuko zina rya Yesu ariryo rija up n'abari twebwe dudutina Fortran baji bose bashaka kuba famous gabakobwa babakunze nka Jude Bellingham bakibagira ko uwitwa Jesus yababajwe parce qu'il nous aime infiniment mana yabonye ko iyi industry baruje irungika nunze 3, 2, 1. Nubashaka kugorana kandi nimumaririze je shaka kugorana yo Insponitive mshindi we na Big Z ukuntu nkunda hip hop ntimubizi naho mpibongoza jewe ndo mu real G Yesu niwe big boss none nimubizi okay abaporoti nababwiye bye bye nakurikiye Kristi by'amadini narataye ico Yesu avuga ubu nico nahaye time yanje yose paranyica karabaye okay yo muba rapper nkunda ntuze Madi na Dan rapper gospel music yagarutse kandi kubafasha umve erega sivyo kwitapa rabaforona sije ukuntu baje kubafasha yo muratangara mubonye ndapa gutya mukibaza mbuye umuhungu arazi vy'agakiza ndabizi cyane ahubwo nzobandukiza ndabafate mwese duhindukirira umukiza abo hirya nabo hino ubusiri muziko burega vino ubusiri muno kuba muri Kristo utamufise mu mutima ndakutuma people maranata Kristo aragarutse vuara za mbega itara ryawe brurira ka gumya kwa kuzera yaguhaye pa ka je ndaheje je ririmba ikirundi sha ivyo birimi byaba shimiya raba wa muhungu wo mukizwa nguyo ngo visa madredi mu mutwe n'ibisuko kumbe mu mutima ihuzuyeyo Kristo baninya gusumba Bin Laden ese umutekano usumba wa Joe Biden abamarayika baguma barizye papa yababwiye ngo umwana wanje mu mufate bien Yita kabiri gato gatekeye Imana nini kajogomeza ibegere bigatanya binini Yita kabiri gato gatekeye Imana nini kajogomeza ibegere bigatanya binini barabizi ko tutangana bapfa kwigira gugusha